koj tus kwv ntawd ko, ua li cas koj yuav siab phem ua luaj li, koj tseem muab kuv tua npog nroj nruab lawm thiab. Zaum no mas kuv yuav niaj hnub niaj hmo los mus nrog koj nyob, kaw koj tej tawv nqaij, nqus koj tej ntshav kom koj tsis txhob muaj ib teg ntshav nyob rau hauv koj lub cev tso. Kuv mam li coj koj los mus rau saum ntuj ciaj teb tsaus seb. Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, zoo siab hnub no kuv kuj rov qab npaj tau ib txoj dab neeg txaus txaus ntshai los rau peb sawv daws tau saib thiab tau mloog ua ke. Txoj dab neeg ntawm no tham los txog rau ntawm ob kwv tij. Vim yog tus kwv pom tau hais tias tus tij laug mus yuav tau ib tug poj niam uas zoo zoo nkauj kawg li, ces tus kwv nyiam nyiam tus niam tij, nws thiaj li tau ntxeev siab muab tus tij laug tua lawm. Ces tus tij laug no nws chim chim siab thiaj niaj hnub niaj hmo ua dab los mus hem tus kwv thiab tsis tag li ntawd los nws tseem thawj thiab los mus yog nkawd ib tug me nyuam. Ces thaum tus kwv no nws los puag kiag nws tus me nyuam ces nws yeej pom lub ntsej muag yog nws tus tij laug xwb ua rau nws ntshai tshaj plaws li. Nws thiaj li hais rau nws tus poj niam hais, txawm nyob rau hauv ib lub zos hu hais tias zos Tiaj Zoov Ntsuab no. Nyob rau lub zos Tiaj Zoov no ces nws kuj nyob deb deb ntsoog kawg nkaus thiab nyob rau yav pob pem toj siab. Ces nyob rau hauv lub zos no txawm muaj ob kwv tij mas zoo zoo nraug kawg nkaus. Tus tij laug lub npe hu Yaj Kuam, ho tus me kwv lub npe hu Ntxawg. Vim nws yog tus yau ces niam thiab txiv hlub hlub ces niam thiab txiv kuj muab hu me tub Ntxawg no xwb. Ces Yaj Kuam thiab Ntxawg nkawd kuj loj tuaj yog ob kwv tij uas zoo zoo nraug. Nyob li ntawm Yaj Kuam ces Yaj Kuam yog ib tug neeg hais lus zoo zoo thiab siab loj siab ntev, ua yam twg los rau siab nrau ua. Ho nyob li ntawm Ntxawg ces Ntxawg kuj yog ib tug neeg uas siab kub kub thiab siab ceev ceev kawg nkaus. Ces nkawd txawm yuav mus tham hluas nkauj txog qhov twg los yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj uas yuav nyiam Ntxawg kiag li. Nkawd txawm mus tham hluas nkauj txog lub zos twg los hluas nkauj tsuas nyiam Yaj Kuam xwb, tsis muaj ib tug hluas nkauj uas yuav kam tham Ntxawg. Ces nkawd ib kwv tij no twb mus yos yos hluas nkauj ntawm tej zos uas nyob ze ib ncig lawv txhua txhua lub zos los cas zoo nkaus li nim tsis muaj ib tug uas yuav haum Yaj Kuam siab thiab. Nyob li ntawm Ntxawg ces pom tus twg los Ntxawg yeej nyiam nyiam kawg nkaus. Tiam sis cov hluas nkauj no los lawv kuj tsis kam tham Ntxawg li thiab, lawv yuav tham Yaj Kuam xwb. Ces Yaj Kuam los cas zoo nkaus li ho nyiam lawv tsis tag thiab, ces nkawd kuj rov qab los mus nyob rau hauv zej hauv zos. Ces nkawd ib kwv tij no kuj tsis kam los mus yuav poj niam. Nyob li ntawm Ntxawg ces Ntxawg kuj mus nrog tej hluas nkauj tham qab zej rau hauv zos thiab. Nyob li ntawm Yaj Kuam ces nws rau rau siab los mus pab niam ua liaj ua teb tu tsiaj tu txhu xwb. Ces nyob rau ib hnub ntawd ces Yaj Kuam nws kuj taug kev tuaj los mus rau puag tom tshav nyuj. Ua li cas nws tuaj ntsib ib tug me nyuam ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Nws thiaj li nug hais tias, ua li cas nyob hauv peb lub zos no zoo li twb tsis muaj ib tug ntxhais zoo li koj, koj nyob lub zos twg? Ces tus ntxhais ntawm no nws kuj muab lub npe hu ua Paj Nplaim Dej no. Ces Paj Nplaim Dej nws thiaj li teb rau Yaj Kuam hais tias, kuv twb tsis yog nyob rau hauv nej lub zos no, kuv nyob rau lub zos sab puag nraud, tiam sis peb tuaj ua liaj ua teb ze ze rau ntawm no es kuv los ev dej xwb. Ces thaum no Yaj Kuam saib saib tus me nyuam ntxhais hluas nkauj no mas zoo zoo nkauj thiab luag ntxhi xwb. Ces Yaj Kuam kuj tau noog nws tej npe tej xeem tag, ces nkawd kuj tau sib sib tham ib pliag, ces nws kuj qhia Yaj Kuam hais tias lawv ua daim teb nyob rau saum lub roob saud, yog hais tias Yaj Kuam muaj sij hawm no los kuj tuaj nrog nws sib tham ua si. Ces tsaus ntuj hmo no Yaj Kuam kuj taug kev tuaj los mus rau puag saum lawv daim teb. Ces nyob rau hmo no ces nkawd ib nkawm nkauj nraug no kuj sib sib tham ib hmos kaj ntug plaws, nkawd yeej tsis nco qab yuav nkees thiab yuav tsaug zog kiag li. Ces nkawd twb sib sib tham kaj ntug qaib qua zom zaws, ces Yaj Kuam thiaj li rov qab los mus rau puag tom nws daim teb nyuj lawm. Ces lub sij hawm dhau los mus lawm zuj zus, ces Yaj Kuam yeej niaj hnub niaj hnub tuaj los mus nrog Paj Nplaim Dej ua liaj ua teb thiab tuaj nrog nws nyob. Ces nyob rau lub caij lub nyoog thaum no lauj, ces Paj Nplaim Dej thiab Yaj Kuam nkawd txawm ua nkauj ua nraug zoo zoo kawg nkaus. Zaum no ces niam thiab txiv niaj hnub los mus rau nram tsev los Yaj Kuam yeej tau niaj hnub tuaj los mus nrog Paj Nplaim Dej ua liaj ua teb thiab pw rau puag pem teb. Ces nyob rau lub caij lub nyoog thaum no ces nkawd kuj ua nkauj ua nraug los mus tau li peb lub hlis lawm. Ces Yaj Kuam nws kuj tau muab Paj Nplaim Dej yuav los mus yog nws tus poj niam. Ces thaum Yaj Kuam twb yuav Paj Nplaim Dej los mus tau li ob hnub, ces thaum no Ntxawg mus yos tham hluas nkauj los txog, Ntxawg mam li los pom tau hais tias Yaj Kuam twb yuav poj niam lawm. Ntxawg mam li saib ua li cas Yaj Kuam tus poj niam mas zoo zoo nkauj heev li. Txhua txhua tus hluas nkauj uas nkawd los mus tham ces tus tij laug tus poj niam no zoo nkauj tshaj plaws xwb. Ces Ntxawg thiaj li npau taws heev hais tias ua li cas tij laug mus tham hluas nkauj thaum twg es txawm sim mus yuav tau ib tug poj niam zoo nkauj ua luaj li lawm. Es nws twb niaj hnub los mus pw tom tshav nyuj xwb, thaum twg es nws txawm sim mus tham tau hluas nkauj es nws twb yuav poj niam nws tsis qhia kuv kiag li. Ces Ntxawg npau npau taws kawg nkaus li, ces Ntxawg txawm li chim chim siab rau Ntxawg tus tij laug Yaj Kuam. Tiam sis mas nws nyiam nyiam nws tus niam tij los ces tus tij laug thiab niam tij nkawd txawm yuav mus liaj mus teb los Ntxawg ces yeej caum nkawd mus. Thaum lub sij hawm es los ua liaj ua teb tag nkawd los nyob hauv vaj hauv tsev, nkawd txawm yuav zaum sib tham thiab sib puag luag ntxhwb ntxhi los Ntxawg ces yeej ntsia ntsoov Ntxawg tus niam tij thiab. Nyob rau lub sij hawm nws tus tij laug Yaj Kuam no hais lus zoo zoo rau tus niam tij hais lus luag ntxhi, ces thaum no Ntxawg mob npau taws kawg nkaus li los ces Ntxawg ces nyiam ntsig ho lub ntsej muag ces ua nyaum li nyaum xwb. Ces niam pog thiab txiv yawg kuj pom tau hais tias cas nkawd tus tub ntxawg no coj txawv txawv kawg nkaus. Lub sij hawm es tus tij laug thiab niam tij nkawd sib tham luag ntxhwb ntxhi, mas tus kwv no npau npau taws kawg nkaus li thiab tsis tag li ntawd, Paj Nplam Dej txawm yuav ua zaub ua mov noj nyob rau hauv vaj hauv tsev los Ntxawg ces yeej soj nraim xwb. Ces niam thiab txiv thiaj li saib saib tias zoo li no ntshe tsam yuav tsis khwm. Ces niam thiab txiv thiaj li los mus hais rau Yaj Kuam hais tias koj tus nyab no los yeej zoo zoo kawg, thiab ib qho ntxiv los koj yeej yog wb tug tub uas siab loj siab dav siab ntev kawg li, tiam sis mas zoo li peb nyob ua ke los tsis tshua zoo thiab ces neb nqis tsev. Ces nyob rau lub caij nyoog thaum no Yaj Kuam los kuj xav tsis tag li thiab, nws kuj tsis paub hais tias xyov nws ua qhov twg txhaum es niam thiab txiv ho cia li muab nkawd cais tsev lawm. Tab sis Yaj Kuam kuj tsis xav li cas rau niam thiab txiv, nws kuj hais tias ua li ntawd los yeej tau kawg. Ces Yaj Kuam nkawd thiaj li tawm los mus ua ib lub me nyuam tsev me me nyob rau nram qab zog lawm. Ces nyob rau thaum no lauj, ces tus tij laug thiab niam tij nkawd tawm tsev lawm ces Ntxawg haj yam chim siab thiab Ntxawg haj yam npau taws. Ces Ntxawg yeej niaj hnub niaj hmo tuaj los mus saib niam tij thiab tij laug nkawd. Nkawd txawm mus ua liaj ua teb los Ntxawg yeej tuaj nrog nkawd mus ua. Ces los txog tsev noj hmo tej los Ntxawg yeej nrog nkawd noj hmo tag, tej hmo ces Ntxawg kuj cia li nrog nkawd pw lawm. Tej hmo ces Ntxawg kuj ho rov qab los mus pw pem tsev. Ces lub sij hawm twb dhau los mus tau li peb lub xyoos tom qab, ces niam tij thiab tij laug nkawd twb muaj ob tug me nyuam lawm, ib tug me nyuam tub ho ib tug me nyuam ntxhais ntxim ntxim hlub kawg nkaus. Ces nyob rau lub caij nyoog thaum no los ces Ntxawg yeej tsis mus tham hluas nkauj li, Ntxawg niaj hnub los mus zov nkawd ob tug me nyuam xwb. Ces Yaj Kuam kuj hais rau Ntxawg hais tias koj los twb loj tiav txiv lawm thiab kav tsij mus yuav poj niam. Koj niam tij wb los wb kuj los khwv khwv tau ob peb xyoos no wb twb npaj tau nyiaj lawm thiab yuav los mus pab koj. Ces kav tsij mus tham seb puas muaj tej tug ntxhais koj nyiam, yog hais tias muaj no los kav tsij mus yuav los. Wb ua tij ces wb ua niam ua txiv nyob ntawm no wb mam li pab nta rau koj es tsis txhob txhawj. Ces Ntxawg kuj hais tias Ntxawg twb mus tham tau ib tug Ntxawg nyiam nyiam kawg nkaus li, es Ntxawg tos zoo caij zoo nyoog no ces Ntxawg mam li mus coj. Ces Yaj Kuam zoo zoo siab kawg nkaus, Yaj Kuam kuj tsis paub hais tias tus nyiam nyiam ntawd ces twb yog Yaj Kuam tus poj niam xwb. Ces nyob rau lub caij lub nyoog thaum no los ces Ntxawg txawm nyiam nyiam Ntxawg tus niam tij no ces Ntxawg tsis pom qab ua zaj twg. Ces Ntxawg thiaj li xav tau ib lub tswv yim ces nws thiaj li tuaj dag nws tus tij laug hais tias tau ntev lawm thiab tsis tau noj nqaij hav zoov, tsis tau noj nqaij qaib qus thiab nqaij npua teb, ces kom tus tij laug nkawd los mus yos hav zoov. Ces nyob rau hnub ntawd ces tus niam tij los zoo nkaus li nws kuj ua npau suav tsis tshua zoo thiab. Ces nws tus niam tij uas yog Paj Nplaim Dej no nws thiaj li hais tias, cas zoo li nag hmo los kuv npau suav tsis tshua zoo thiab ces kav liam neb tsis txhob mus yos hav zoov. Es qaib npua xwb ces twb muaj coob coob nram nkuaj yuav noj los mam li tua xwb. Tiam sis mas Ntxawg yeej tsis kam li, Ntxawg tias tej qaib tej npua no tsis qab li nqaij hav zoov es kom tus tij laug cia li nrog Ntxawg mus yos hav zoov xwb. Ces tus kwv ntawm no taij lwj taij liam li los ces tus tij laug Yaj Kuam los nws kuj tsis pom qab ua zaj twg thiab nws thiaj li hais tias, tej zaum ntshe kwv Ntxawg los nws ho nqhis nqaij npua teb thiab nqaij qaib qus dhau ces mus los ces wb mus ib hmos xwb ces wb mam li los. Ces nkawd ib kwv tij cia li taug kev nqa ib leeg ib tsab phom tuaj mus rau puag tim hav zoov lawm. Ces nyob li ntawm Nplaim Dej ces nws nyuaj nyuaj siab zoo nkaus nws yeej tsis kaj siab li, tiam sis mas nws ho hais tsis tau nkawd ob tug txiv neej. Ces nws kuj cia li cia nkawd los mus rau puag tim hav zoov lawm thiab. Ces nyob rau hnub no nkawd tuaj tuaj ib hnub twb yuav tsaus ntuj, nkawd tuaj deb deb kawg nkaus li lawm. Ces tus tij laug thiaj li hais rau tus kwv hais tias, me kwv Ntxawg, ua li cas wb tuaj yos qaib qus thiab npua teb xwb, es koj yuav kom wb tuaj deb tag npaum li no es qaib qus thiab npua teb ces tej no muaj ntau. Tiam sis mas Ntxawg kuj tsis kam li thiab, Ntxawg hais tias nyob rau lub dawm sab nraud mas muaj coob kawg nkaus li, kom nkawd mus rau lub dawm sab nraud tso. Ntxawg twb tuaj mus yos ib zaug lawm, sab nraud mas muaj qaib qus coob coob kawg nkaus li. Ces tus tij laug xav xav, tij laug thiaj li hais tias tej zaum ntshe wb tsis mus lawm, wb tuaj deb heev lawm. Peb tuaj yos yos hav zoov peb twb tsis tau tuaj deb npaum no ib zaug kiag li. Tsam no los wb twb tuaj ib hnub lawm thiab, sab sab ces cia wb so ntawm no yos saib puas tau, yog tias tsis tau los tag kis wb mam li mus ntxiv. Ces Ntxawg tsis kam li, Ntxawg ua lwj ua liam kom mus xwb, tab sis tus tij laug kuj tsis kam li lawm thiab. Ces nkawd thiaj li tau nyob rau hauv lub hav zoov hauv, ces hmo no nkawd kuj tau los mus pw rau hauv lub hav zoov no. Ces nyob rau hmo no ces nkawd twb mus zov zov qaib qus tau ib ob tug lawm thiab. Ces nkawd kuj los mus pw tsaug zog kaj ntug tag kis ces tus tij laug twb hais rau ntxawg hais tias, wb los twb tua tau ob peb tug qaib qus lawm thiab, ces me nyuam los dwb dwb tsam koj niam tij ho tsis tau tes ces wb rov qab mus tsev. Ces ntxawg txawm dag rau ntxawg tus tij laug Yaj Kuam hais tias, nyob pem ib lub qhov tsua pem mas muaj nploos coob coob kawg nkaus li, kab nploos ces du lug xwb es kom nkawd los mus zov. Ces tus tij laug zoo li nws nyuaj nyuaj siab nws twb tsis xav mus, tab sis zoo li tus kwv ntxawg pheej taij taij ces nws thiaj li tias mus los kuj mus. Ces thaum nkawd los mus txog pem ces tus kwv ntxawg kuj hais tias tus tij laug yog tus paub dua ces cia tus tij laug ua ntej. Ces tsam no Yaj Kuam thiaj li taug kev ua ntej los mus rau hauv lub qhov tsua lawm. Ces ntxawg nws thiaj li xam pem xam nrad tsis muaj tib neeg. Ces ntxawg thiaj li xa tib phom rau tus tij laug ces tus tij laug txawm ntog kiag rau ntawd lauj. Ces tsam no tus tij laug nws kuj tseem tsis tau tuag thiab, nws thiaj li tig los nws thiaj li hais rau ntxawg hais tias, Ob, me kwv ntxawg, yog koj phom haum yuaj los yog koj txhob twm tua kuv, ua li cas koj lam tau lam tua li? Ces nyob rau tsam no ces ntxawg saib tus tij laug tseem tsis tau tuag thiab ces ntxawg ntshai lauj. Ces ntxawg thiaj tias, Ob, tij laug, thov txim os, kuv tsab phom haum yuaj xwb, thov txim thov txim, es kuv mam li coj koj los mus tsev. Ces tsam no tus tij laug nws sab sab nws cia li tsis nco qab hlias lawm. Ces ntxawg ntsia tus tij laug tsis nco qab lawm ces ntxawg thiaj li tua kiag ob peb phom ntxiv. Ces nyob rau lub caij lub nyoog thaum ntawd ces Yaj Kuam nws cia li tuag kiag rau ntawd ces ntxawg thiaj li muab tsuag tsuag ib co nroj coj los npog Yaj Kuam lub cev. Ces ntxawg ntshai heev li ces ntxawg thiaj li khiav ceev li ceev rov qab los mus rau puag nram zos lawm xwb. Ces nyob rau lub sij hawm thaum uas ntxawg tau muab Yaj Kuam tua ntawd, ces Paj Nplaim Dej nws kuj tab tom ntxuav tais diav thiab, cas zoo li nws cia li ceeb kiag ib plhaw loj loj, nws cia li ua lub tais poob kiag tawg tag lawm thiab. Ces thaum no nws ntshai ntshai kawg nkaus li, cas zoo li nws lub siab ces mob ib teg. Ces nws thiaj li los muab nws ob tug me nyuam puag puag thiab nws thiaj li xav hais tias cas teeb npau suav tsis tshua zoo thiab los cas tseem zoo li no. Es puas yog hais tias Yaj Kuam nkawd mus yos hav zoov es ho muaj teeb meem rau Yaj Kuam lawm? Ces tsam no Paj Nplaim Dej nws nyuaj nyuaj siab los nws tsis pom qab ua zaj twg li. Ces tsam no ces ntxawg twb khiav khiav los mus txog rau puag tim zos. Ces ntxawg los nyob tib pob zoo li ntxawg yeej tsis paub plaub ib yam dab tsi hlo li. Ces ntxawg los thaum nws yuav mus yos hav zoov nws yeej tsis qhia rau niam thiab qhia rau txiv. Ces nws tsuas yog mus dag nws tus tij laug li ntawd xwb, ces niam thiab txiv los yeej tsis paub. Ces twb ib chim lub hnub qaij ntsus rau puag tim npoo ntuj lawm, ces ntxawg mam li khiav los mus nug rau ntxawg tus niam tij hais tias, Niam tij, tij laug puas tau los txog? Es neb twb mus yos hav zoov es koj ho nug kuv ua dab tsi, tsam no koj tij laug tsis tau los txog, cas koj ho los txog ntawm koj lawm? Ces ntxawg kuj hais tias, Kuv tsis paub thiab os, puas tas wb los txog tom kev tseem tsis tau tsaus ntuj es. Tij laug hais tias tij laug yuav mus saib nyuj no, ces tij laug cia li mus tom tshav nyuj, ces kuv sab sab kuv los tsev kuv los pw. Ces twb yuav tsaus ntuj kuv thiaj li tuaj nug koj seb tij laug puas tau los txog xwb. Twb yog wb tua tau ob peb tug qaib qus, tij laug hais tias cia tij laug mam li nqa los rau koj muab ua rau peb noj no, tij laug nqa mus lawm. Ces kuv thiaj xav hais tias twb yuav tsaus ntuj lawm thiab ces kuv tuaj pab neb ua hmo noj no. Ces Paj Nplaim Dej nws thiaj li hais tias tsis tau pom los thiab, tej zaum ntshe nws mus saib nyuj ib pliag tsaus ntuj seb puas pom nws los li cas no ces muaj tau hmo siav no mam li tuaj hu koj los nrog peb noj hmo. Ces ntxawg zoo zoo siab ntxawg luag ntxhi xwb. Ces ntxawg thiaj li tias ua li mas ces ib pliag kuv mam rov qab tuaj dua. Ces Paj Nplaim Dej nws kuj ua hmo tos ib chim kwv yees li twb 8 moos los cas tsis pom nws tus txiv los li. Ces nws tso tau mov nws kuj tsis noj mov thiab nws kuj pub pub nws ob tug me nyuam noj. Ces nws tos npaum li cas los cas nws tus txiv tsis los li, ces ib pliag xwb ces tus kwv twb kom nyo tuaj thiab. Ces tus kwv txawm hais tias niam tij, tij laug puas tau los na? Ces Paj Nplaim Dej tias tsis pom los li as, xyov yog mus pw tom tshav nyuj los yog ua cas, koj tij laug ib txwm tsis mus pw tom tshav nyuj tab sis tsis pom nws los li ne. Ces ntxawg tias yog tias tij laug tsis los no ces kuv los tsis tau noj hmo thiab, pheej tos neb ces kuv nrog koj noj hmo. Ces tus niam tij ntsia ntsia zoo nkaus tsis khwm thiab, ces tus niam tij thiaj li hais rau ntxawg hais tias ua li ntawd mas yog tias koj tshaib plab los koj ho noj ua ntej, ib chim koj tij laug los no ces wb mam li noj. Ces tus kwv txawm teb rau tus niam tij tias, Ab niam tij, kav tsij los wb noj mas, los wb noj tsuag tsuag, xyov tij laug es ntshe nws pw tom tshav nyuj los yog li cas, kav tsij los kav tsij los, los wb kav tsij noj tsuag tsuag, ib chim tij laug los los koj mam li tso rau tij laug noj. Tiam sis Paj Nplaim Dej ntsia yog yus nrog tus kwv noj mov ntshe yuav tsis khwv thiab, ces nws thiaj li tsis kam nrog tus kwv noj, ces nws cia li coj ob tug me nyuam coj los mus pw lawm. Mas tsam no ntxawg noj mov mas ntxawg noj luag ntxhi thiab ntxawg zoo siab hlo rau siab ntso muab tej nqaij tej mov ntawd noj tsuag tsuag. Thaum noj tag ces ntxawg kuj cia li los mus pw rau tim lub txaj lawm thiab. Ces thaum Paj Nplaim Dej nws kuj muab ob tug me nyuam coj los mus puag pw, ces zoo nkaus nws ntxhov ntxhov siab, nws yeej pw tsis tsaug zog kiag li, nws tos tos seb puas hnov nws tus txiv los khob qhov rooj thiab los hu nws. Los lub sij hawm lig mus lawm zuj zus tsis pom nws tus txiv los khob qhov rooj thiab los hu nws qhib qhov rooj li, ces zoo li nws ntxhov ntxhov siab. Ces nws thiaj li sawv rov qab los mus, ua cas ho pom tus kwv los pw ntawm nkawd lub txaj nyob sab nraum zoov. Ces nws thiaj li los hais rau nws tus kwv hais tias, lig lig lawm thiab, koj tij laug los tsis los ces koj sawv koj los mus pw pem tsev, koj txhob pw ntawm no. Ces tus kwv ntxawg ntawm no tsis kam li, nws tias, ab, tij laug tsis los ces kuv pw ua nej luag xwb los mas, ib txwm kuv twb tuaj tuaj nrog nej pw ne. Ces tus niam tij kuj hais rau ntxawg hais tias, ib txwm koj tuaj tuaj nrog peb pw los koj tij laug nyob thiab. Hnub no los koj tij laug mus yos hav zoov nws tsis tau los ces koj txhob nrog peb pw ntawm no tsam tsis zoo nkauj, koj kav tsij sawv mus tsev. Ces ntxawg tsis kam li, ces tus niam tij hais hais los ntxawg tsis kam sawv li, ntxawg cia li pw tsaug zog lawm. Ces tus niam tij saib saib cas zoo li txawv txawv kawg nkaus li thiab, ces tus niam tij cia li rov qab nkag los mus pw hauv txaj. Ces nyob rau lub sij hawm thaum no ces Paj Nplaim Dej nws kuj los rov qab los mus puag nws ob tug me nyuam pw. Ces nws nyuaj nyuaj siab zoo li nws pw tsis tsaug zog li ib nyuag pliag xwb ces nws cia li looj hlias lawm. Ces thaum nws tsaug zog lawm ces nws kuj npau suav pom hais tias nws tus txiv twb los mus pw ntawm nws ib sab, nkawd rov qab sib puag pw luag ntxhwb ntxhi zoo li qub. Ces thaum lub sij hawm kaj ntug qaib qua qua ces Paj Nplaim Dej saib ua li cas twb pom pom kev. Paj Nplaim Dej nws thiaj li sawv tsees los ua cas tsis pom Yaj Kuam, nws thiaj li tawm plaws mus nraum zoov mus nrhiav rau qab vaj tsib taug rau qhov ub qhov no, xav zoj zeeg rau pem rau nrad los cas tsis pom Yaj Kuam li. Ces nws thiaj li khiav kiag rov qab los mus rau hauv tsev, ces Ntxawg thiaj li hais rau Paj Nplaim Dej hais tias, niam tij, koj nrhiav dab tsi heev ua luaj li na? Ces Paj Nplaim Dej nws thiaj li teb rau Ntxawg hais tias, twb yog kuv nrhiav koj tij laug na, cas nag hmo twb pw ib hmos kaj ntug tag kis no, sawv los tsis pom koj tij laug li, mus saib qhov twg los tsis pom koj tij laug es xyov yog nws mus rau qhov twg lawm es koj puas pom? Thaum no ces kuj ua rau Ntxawg poob siab tag li thiab, ces Ntxawg thiaj li xav hais tias, ub, es tij laug kuv twb muab tua tuag lawm cas tij laug haj tseem los qhov twg los thiab, tsis yog niam tij ua npau suav xwb pob? Ces Paj Nplaim Dej hais ob peb lwm los Ntxawg tsis teb, ces Paj Nplaim Dej thiaj li nug ntxiv hais tias, es koj puas pom koj tij laug na has, cas kuv hais npaum cas los koj tsis teb li, koj tseem xav dab tsi? Ces Ntxawg thiaj li hais rau Paj Nplaim Dej hais tias, o, kuv tsis pom a, nag hmo kuv twb pw ntawm lub txaj ntawm no xwb, twb tsis pom tij laug los thiab, twb tsis hnov tij laug los ne, ntshe koj ua npau suav xwb pob. Ces Paj Nplaim Dej hais tias, kuv tsis yog ua npau suav hos, nag hmo koj tij laug yeej los nrog peb pw tiag tiag, es peb twb sib puag pw ib hmos ne, tag kis no sawv los cia li tsis pom koj tij laug lawm xwb. Ces nyob rau thaum no ces Ntxawg cia li ntshai ntshai kawg nkaus li lawm lauj. Ces Paj Nplaim Dej nws thiaj li tawm plaws tuaj los mus saib rau nram tej cooj qaib cooj npua los cas tsis pom Yaj Kuam kiag li. Ces nws thiaj xav hais tias, ab, ntshe Yaj Kuam rov qab mus rau nyuj tom teb lawm, sim caum mus saib cas zoo li txawv txawv. Ces Paj Nplaim Dej nws thiaj li khiav khiav tuaj los mus txog ntua rau tom daim teb nyuj. Nws xav rau qhov ub qhov no los yeej tsis pom Yaj Kuam li, ces Paj Nplaim Dej thiaj li xav hais tias ua li cas txawv ua luaj. Nag hmo nws twb pw ib hmos ntawm kuv ib sab thiab, txhua txhua zaum nws yuav mus qhov twg los nws yeej los hais kuv luag ntxhi xwb. Ua li cas zaum no es nws mus nws cia li tsis hais kuv ib los li, yog muaj teeb meem dab tsi? Ces Paj Nplaim Dej cia li zaum nyob rau ntawm tshav nyuj tsis pom qab yuav mus nrhiav Yaj Kuam rau qhov twg kiag li. Ho nyob li ntawm Ntxawg ces zoo nkaus Ntxawg ib ke zoo siab los ib ke ntshai thiab, hais tias niam tij hais li ntawd nag hmo puas yog tij laug los tiag, kuv twb tua tij laug npaum li ntawd phom diam, tej zaum tij laug yeej tsis ciaj thiab rov qab los mus txog tsev, tej zaum ntshe yog tus ntsuj plig los nrog niam tij lawv pw xwb. Ces nyob rau lub sij hawm thaum no ces Ntxawg cia li ntshai ntshai lawm thiab hais tias tsam ib pliag yog Ntxawg tus tij laug Yaj Kuam no ho ua dab los hem lawv sawv daws. Ces kuv txoj dab neeg ntu ib kuv tsuas muab piav los tso tseg txij li no xwb, peb mam li npaj siab saib ntu ob seb ho yuav txaus hlub txaus ntshai npaum li cas. Es kuv thov ua tsaug ntau ntau rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej tseem tuaj koom kuv thiab tuaj pab txhawb nqa kuv. Thov foom koob hmoov rau nej kom nej tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub. Peb mam li sib ntsib rau ntu ob sai sai tom ntej no, ua tsaug ntau.